Mo tini Rongmala Edishi village ni bisingo khobjak Herama bazar je bazar sini tipra samjani bisingo kaisa kesam bazar hwnui romui mano chongui mano oro kusung ni hai bisi burum no Banglani puljani boisago oro mela ango o melao tini sini tiprasa karaibo Tripura rajani onyo bosungni borok rok oro phainai anondo khlailayo tongthoklayo o mela purum ongui phaijak taklaibo omo melango ang subhagyo tini agroni kotal MDC hisabai tini o melano ang inaugurate khlainani tini sujog mankha aba haikeno ang kha khlaio o mela tini bo bisi burum ongui phaima hai taklaini o mela bo kaham ke no paitheng jotono tongthogui paitheng walai toklai ingyaui walai suklai ingya karinai tongthotok hohom dodom ke no paitheng tei phainai bisirogo bo om haike nongtheng hwnai ang ishorni thani motai rokni thani ang suriwo tei o amchani joto lukurok no tini ano MDC chongui ro hrinai tini o herama bazar hai mela ro inaugurate khlainani sujog rwmani bagai borok nobo ang paiphelaya hambai tei chobani chibai yaphari tei borok no khulumhoro ansa okara sakara jara tongnai borok no khulumo ani sak salai ani kusurok no ang chibai yapharo omo haikeno bisi burum no oro mela ngai tongthotok khom dodom kheng hnei ang subo suru.